Kuri uyu munsi twugura umwaka w'uburimyi, ubu mwaka ntube nk'iyindi myaka, ni umwaka wa mbere wo mu rugendo ruja ku gihugu giteye imbere. Umurundi wese ivyatsi bitaribwa abihindure ivyatsi biribwa. Ahantu tuzobona hari inyovu tuharime, no udashaka kuharima erega ni Burundi. Mbe murazi ko amatongo yose ari Burundi? Hari umuntu aja ngakicara ku rutongo ni rwa Burundi, itongo ryose ni rya Burundi. Wase kuririma tuzoza kuririma umunsi abishatse ucuza urime, mugabo ntidushobora kwemera yuko abitongo ryicaye. Nico gituma twafashe ingingo ko amatongo yose ya leta abarimyi nimuze, muga ntidushaka abayicarika, dushaka abantu bafise imigambi itomoye, abantu bariyita abagwiza mbuto bagaca baduha imbuto zamaze guta agaciro. Dushaka abagwiza mbuto baduhe prebase, kuko twebwe abarimyi tuzoca turonka imbuto yimbuka cyane tugira umwimbu munini. Nico gituma nafashe umugambi ko ngaha aha anyene, kuko haba ibiraya vyinshi cyane, ngira ndabereke umugwiza mbuto uwariwe. Izabo turiko turavyumvikana hamwe mpera kuri kajya kwa izabo, kuko nababwiye ko muri abakomanda, jewe ndi umugwanyi, nimwe mu nkomanda, munyereke mumpe utwo nkoresha, mugume impande yanje sindavyonone ngo dase nabi, gushika shike kuri prebase ce mpimbuto abene gihugu. Prebase muze murabo mwembe ngero gwira. None tworonka nk'abantu 50 muri Burundi, 50 no kuvuga 10 kwintara ku ntara babagwiza mbuto baduha prebase. Duhere kugwiza buke buke, tugire miniti berkire, tugire sushe zizane prebase tuzihe abarimyi. Mwakuvuga ngo umugwiza mbuto duha base, ivyo tuga tubifute. Dushaka ko abene gihugu baronka prebase kugira ngo bimbure vyinshi. Ubuntu rero adashoboye kuduha prebase sivyo. Ndabwire mwarabonye ibigori ingere vyakunze mwaka uheze vyavuye kuki? Leta niyo yagiye kwizanira imbuto, irizanira imbuto izana prebase F1. Jewe ubu narose ntahe ry'abateye imbuto zavuye kuri bijya bigori twateye mu mwaka uheze, biriko biheka 2 3. Jewe ni ntahe bariko baranshingira. Muga mwebwe abagoronome ntavyo mwari muzi. Muga je ndazi yuko igihugu cyaro kigura F1 muga bakakizanira F3. Burya rero tugiye kwigurira twaguze F1, ubu no kuvuga ivyavuye ko ni F2, ntituradashikira ya F3. Nico gituma mwabonye ibigori bikunda. Hanyuma abarundi gere duhendwa twaciye twibagira imbuto yacu. Aha nyene aha ni muhafise imbuto, aha nyene imbuto z'ikirundi. Je naragiye gusoroma mu Kirundo muri koperative y'abakenyezi mu Kirundo, barimye ibigori vy'ikirundi, nasanze ataho bitaniye na vya bindi dukura hanze. Nagiye kuvyisoromera ndabibona. Muvuga ngo ntegerezwa gutera ibivuye hanze kandi imbuto tuyifise. Mugitwengeje nza numva bariko baridodomba ngo mbega ngo imbuto z'i Burundi ngo mwarazibagiye, ngo mbe nk'ubu isi yo kwiyugara nka kubwe kwa Covid. Covid muribuka ko yugaye isi, muzoca mutera iki? Izabu himiriza ahubwo ngaha mu Burundi twikorera imbuto. Twaba dushaka imbuto zikomeye zimeze neza turavyikorera ngaha nyene, kubera iki twida kubikora hanze? Kora nta bindi, umuti ni ugukora. Imbuto turazifise kandi zirakunda. Ndabasavye rero dutangurira aha ku muzi, ku mushinge, tuduge, twimbure, dushore, dusubira twimbura. Uburimyi je nasanze ari itunga rikomeye. Ehe ntuze uwari arimye ngaha azokwimbura, ashore, aronka amahera. Turi mu rugendo tura mu Burundi buteye imbere, kugira bikunde duteza gukora. Urwo rugendo ruraruhisha, rurimwe ibicantege vyinshi.